Hai semuanya, jumpa lagi dengan aku Ilo Ismawati di channel Rusli Family Art. Di video kali ini aku akan berbagi dengan kalian semua bagaimana sih cara menyembuhkan batuk berdahak yang belum sembuh juga, padahal kita sudah minum obat dari dokter, sudah minum ramuan tapi belum sembuh juga. Nah, aku punya obat herbal alami yang bisa menyembuhkan batuk berdahak kalian semua. Nah, ini bisa kalian konsumsi setiap pagi dan sore hari. Nah, sebelum aku lanjut ke apa sih obat herbal alami yang bisa menyembuhkan batuk berdahak, jangan lupa subscribe dulu channel aku Rusli Family Art, like, komen, dan share ke semua sosial media yang kalian miliki. Ini aku sempatkan untuk buat video sebelum berangkat kerja, tapi sedang bikin video tahu-tahu lampu mati. Jadi ini pencahayaannya agak kurang, jadi aku pilih di dekat jendela di ruang tamu aku. Nah, obat apa sih yang bisa membantu kita menyembuhkan batuk berdahak? Nah, sekarang kita lanjut ke videonya, apa saja yang akan kita perlukan dan bagaimana cara meramu bahan-bahan itu untuk menjadi sebuah minuman yang bisa menyembuhkan batuk berdahak. Semoga saja video ini bisa bermanfaat pada teman-teman. Ini aku sempatkan untuk buat video sebelum berangkat kerja, tapi sedang bikin video tahu-tahu lampu mati. Jadi ini pencahayaannya agak kurang, jadi aku pilih di dekat jendela di ruang tamu aku. Nah, obat apa sih yang bisa membantu kita menyembuhkan batuk berdahak? Nah, sekarang kita lanjut ke videonya, apa saja yang akan kita perlukan dan bagaimana cara meramu bahan-bahan itu untuk menjadi sebuah minuman yang bisa menyembuhkan batuk berdahak. Semoga saja video ini bisa bermanfaat pada teman-teman. Nah, teman-teman, berikut adalah bahan-bahan untuk menyembuhkan batuk berdahak kita, yaitu sebelah gula merah, dan ini aku berikan lebih kurang 1 jempol tangan asam jawa. Nah, bahan-bahan ini nanti akan kita aduk di dalam gelas. Kita masukkan semua ya ibu-ibu ya, ini ke dalam gelas. Dan untuk gula merahnya ini bisa kita sisir agar mudah hancur. Nah, kita masukkan. Terus kita bisa menambahkan air hangat. Ke dalam gelas seperti ini. Nah, setelah itu kita tambahkan air hangat, kita bisa aduk-aduk sampai gula merahnya hancur. Nah, seperti ini ya ibu-ibu ya. Sambil mengaduk saya akan jelaskan. Asam jawa ini sangat berkhasiat untuk meredakan batuk berdahak, karena batuk berdahak ini mungkin sangat mengganggu. Mungkin kalian sudah banyak minum obat apa tapi belum sembuh. Nah, dengan resep asam jawa dan gula merah ini bisa menyembuhkan batuk berdahak dengan rutin diminum pada pagi dan malam hari. Sedangkan kandungan utama dari asam jawa ini adalah asid-asid. Ini dapat mengobati batuk, perut tekat, demam, dan perut kembung. Karena kandungan asam jawa ini sangat bagus ya ibu-ibu ya. Memang sejak dahulu, zaman ibu-ibu kita memang obat tradisional yang mampu menyembuhkan batuk berdahak. Ini belum hampir hancur ya ibu-ibu ya. Hampir hancur.
yang asam jawa ini merupakan sebuah kultivar daerah tropis yang kandungan di dalamnya itu ada fosfor, zat besi, vitamin A, vitamin B1, dan vitamin C. Selain menyembuhkan batuk, asam jawa ini juga bisa menyembuhkan penyakit asma, demam, rematik, atau nyeri sendi, nyeri haid juga bisa. Nah, ini gula merahnya sudah hancur ya ibu-ibu ya. Sekarang ini siap kita minum selagi hangat. Nah, ibu-ibu sekalian bisa minum ramuan atau air dari asam jawa dan gula merah ini nanti kita minum, ampasnya kita tinggalkan, atau bisa ibu-ibu saring dulu menggunakan saringan teh. Nah, ini diminum sampai batuk sembuh setiap pagi dan malam hari. Ini rasanya enak banget ya ibu-ibu ya. Nah, inilah ibu-ibu dan semuanya resep dari aku untuk menyembuhkan batuk berdahak. Semoga kalian suka dan semoga batuk berdahak kalian sembuh, dan sampai jumpa di video aku yang selanjutnya. Nah, teman-teman sekalian, itulah tadi video bagaimana sih cara membuat minuman yang bisa menyembuhkan batuk berdahak kita. Nah, itu bisa kalian minum setiap pagi hari dan malam hari sampai batuknya benar-benar sembuh. Insya Allah tidak sampai seminggu batuk kalian akan sembuh, dan batuk berdahak itu akan sembuh, dan dahakannya akan menjadi encer asal kalian rutin meminumnya. Minuman rasanya asam-asam manis dan sangat enak sekali. Aku juga sudah minum ya teman-teman, karena ramuan dari asam jawa dan gula merah itu juga bisa membantu aku yang punya penyakit asma ini agar tidak kambuh. Nah teman-teman sekalian, terima kasih telah menyaksikan video aku sampai selesai. Dan jika kalian suka dengan video aku, silakan kalian berikan jempolnya. Dan jika kalian ingin sebarkan apa sih yang bisa menyembuhkan batuk berdahak, jangan lupa share ke semua sosial media yang kalian miliki. Dan sampai jumpa ke video aku yang selanjutnya. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.